CA. Yes, medyo nakakamiss, ano? Na-miss ko po didi ha front, sharing to you God's message. Yun. So, ibatian ini masapit na happy Sunday because it's the first Sunday of the month of June. Tama ba? Yes, June 2 po yan. First Sunday na first Sunday, so dapat may energy kita today. May energy ka pa ba? May-ada pa. Amen. Those who are watching us online, ha aton FB Live, good morning po ha iyo ngatanan, and I hope na mangunguli kita later na busog han word ni Lord. So before I start, let me share to you an akon mga realizations or reflections. Kasi na-touch talaga ako han preaching last time ni Ate Celine about pruning. Kay yana ako na, ano, pruning season ngay-an talaga ako. So, hin-o nakaniadto nga preaching ni Ate Celine? Nakani kamo adton? Damo yana mga pruning season, ano. So, kay ano daw la, very relevant hiya, ano. Ngan, may-ada kasi hiya connection han akon message nga ig-share ha iyo yana. So, kon makikita niyo ha picture, sugad ito pag-sample hit pruning. Karuyag sidngon, maupay man an iya tubo. Di ba, diri man hiya malain, pero kay ano kailangan utdon? Kay ano kailangan may ibanan? Kay ano kailangan ig-reshape? So, that's pruning, bugto. Just like trees need pruning from time to time to remove dead branches or areas where there is overgrowth. You and I need to be pruned or reshaped at different times and different areas. Karuyag sidngon ha aton Christian life, ano, of course, we are growing. Pero there's something more na gusto pa ni Lord igpa-experience ha aton, or there is something ha area sa aton kinabuhi na kasabot naton okay na kita hiton, we are growing hiton dida nga part, like overgrowth, even overgrowth, bugto. Babalyuan at babalyuan la gihapon ito ni Lord. If it means may branch pa nga mag-grow ka abundantly dida. Right? So that's pruning season. I don't know kung aada ka hiton nga season, but ako, aada ako hiton nga season. And kung kikitaon niyo ha pruning season, di ba? Hi Lord, baga hiya may gunting nga kapot ha aton mga kinabuhi. So every time nakikita na ngani naton hiya nga may kapot na gunting or blade nga may uutdon na hiya ha aton, na feeling naton diri man hiya kailangan utdon. Bugto, remind yourself that we have a good gardener. And a good gardener doesn't prune us to punish us. Ito nga dara-dara nga gunting ni Lord nga uutdon ha imo life, diri ito to punish you, but He prunes us, He prunes me and you, so that we might produce good fruit. Kay bangin nagpo-produce hiya hin fruit, pero diri good. So, kailangan ma-inline hiya ha good gardener, which is dapat an aton bunga gihapon, good fruit. So, God is making you to something more beautiful. Hin-o dinhi gusto magin mahusay ngan gwapo? Magpa-prune na. Nagpagunting na la. One of my realizations, ano, that led me to my theme or message for today is ini. Our comfort is not His primary interest. Ha pruning, diri ngay-an comfort naton an primary interest ni Lord. Kasi ha pruning season, bugto, may uutdon kasi ha imo. So, kapag may gin-utod ha imo, definitely masakit iton hiya. Definitely may igiiwan ito hiya nga wound. Tama ba? But, kay ano kailangan ni Lord himuon? Because it's not His primary interest. An interest ni Lord, bugto, kay ano ito niya hihimuon is for our spiritual growth. Christ-like character and abundance. So, kailangan niya mahinabo kasi we are pruned to thrive. So, yana nga aga, bugto, magta-thrive kita. An akon po theme yana nga adlaw is entitled Cultivating a Growth Mindset. An akon po gamit na passage, Mark 4, verses 26 to 29. So, I invite everyone to open your Bible, ngan join with me po an pagbasa naton passage. So, an akon po translation na gingamit, Good News Translation or GNT. Verse 26. Jesus went on to say, "The kingdom of God is like this. A man scatters seed in his field. He sleeps at night, is up and about during the day, and all the while the seeds are sprouting and growing. Yet he does not know how it happens. The soil itself makes the plants grow and bear fruit. First, the tender stalk appears, then the head, and finally the head full of grain. When the grain is ripe, the man starts cutting with his sickle because harvest time has come." May the Lord bless the reading of His word. So, guti la hiya, no? And this passage, actually, I don't know if you are familiar with this. Do not confuse yourself. Iba po ini nga parable. Iba an parable of the sower. Iba an parable of the growing seed. So, an aton parable yana is the parable of the growing seed. So, somehow, suro same hiya, pero baga hiya it continuation ni parable of the sower. Kasi parable of the sower, nag-focus hiya ha soil, ha kind of heart na makaka-receive han word ni Lord. Ngan, kailangan pilion naton an good soil, or kaya kailangan an heart na may-ada kita, good soil, para tumurok iton nga seed ha aton. An parable of the growing seed naman, baga hiya hin continuation. Kasi this time, aadi na kita ha good soil. Ano an mangyayari kapag an seed gintanom mo na ha good soil? May-ada ba growth na mangyayari? Yon. Igdi-discover naton ito today. Now, an aton passage, four verses la hiya. Guti la. So, I want you to remind yourself hini na picture, this illustration, kasi didi la malibot an aton po message yana nga aga. We have three parts. The first part, of course, is sowing. Second is growing. Third is reaping. So, an pinaka-focus talaga naton yana ay sa nadi nga butnga, an growing part. Pero diri naton ma-appreciate an growing part kun diri naton hiya kikitaon as a whole. Waray mag-grow kun waray igso-sow. Waray iga-harvest kun waray maggo-grow. Waray maggo-grow kun waray igso-sow. Di ba? So, himuon naton hiya as a whole para mas maintindihan naton ano ba an importance or ano ba an, kay ano ba essential na mag-cultivate, ig-develop naton yana an magkamay-ada hin growth mindset. Gusto mo ba tumubo yana? Amen. Medyo naging stagnant na or nalaya ka na. Ayaw, bubuhion ta ito yana nga aga. So this parable is found only in Mark's gospel. So, unique ini hiya nga parable ha kan Mark. So, diri ta ini hiya mababasa ha iba-iba. So, that is why somehow, there's a lot of mababasa naton ha internet nga nako-confuse hira, same la ba ini an parable of the sower or iba ini hiya nga parable. Now, the Bible tells us that we are part of something much bigger than the organization of our local church. So, this is very important, no? Because believers in Jesus Christ are part of the magnificent kingdom of God. Na-mention kasi didi is about the kingdom of God. Yun yung mga story about han mga parables. Ha Mark 4 kasi, damo dida an parables nga gin-istorya. So, parte ini an parable of the growing seed. So, ito nga parable, an pinaka-main focus talaga ito hiya is about the kingdom of God. But we can also relate this sa tanan nga areas actually ha aton kinabuhi. So, kikitaon naton hiya, not just one part, but as a whole process. Para mas mag-grasp hiya naton. Now, again, we have to be reminded that we are not just part han church. An I mean, an pagkinadi, an mga programs han church, an aton mga ginhihimo daily, an imo ministry. Because an pinaka-main reason why you are here, because you are part of the magnificent kingdom of God. Ha, diri ka la part han SFCA, kundi part ka han gin-prepare ni Lord. And when we think about our faith, we tend to focus on the temporal things. Di ba? For example, magcho-church la ako every Sunday, magmi-ministry, magse-cell group, but there's so much more behind those things nga ginhihimo nimo. Of course, para ito tanan kan Lord. Pero para kan Lord, it is your preparation para ha mas dako nga gin-prepare niya ha kada usa ha aton. So, kay karuyag sidngon, we have to be faithful. Kailangan magin committed kita. Kasi diri ta pa man hiya nakikita yana, pero soon, in the future, makikita hiya naton. And Christianity is about much more than coming to church. But we need to see with the spiritual eyes and be encouraged that our faith is about much, much more. So, kada ha iyo mindset po yana nga adlaw, more an gin-store ni Lord for you. Diri la kun ano nakikita mo dida, but more pa ito, gi-exceed naton iton tanan nga expectation. And the kingdom of God, that is both a present reality and a future expectation. Why? Because in Jesus, the kingdom of God came to mankind. Di ba? Tungod kan Jesus. Through faith in Christ, we become citizens of the kingdom of God. So even, karuyag sidngon, an nag-share ha imo hi ate ngan kuya hin word, and gin-receive mo iton nga word, diri la ito para magmay-ada ka hin new life or ginbag-o mo na an imo mga ways yana. There's so much more. Kasi nasiring nga Colossians, waray. Colossians 1:12 to, ayan. Colossians 1 ito hiya, 12 to 14. And giving joyful thanks to the Father who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light, for he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. So it's not just a matter kun ano an imo ginhihimo daily, kun ano imo commitment ha imo cell group or ha imo ministry bugto. May-ada ba ito much more nga ginkikita hi Lord ha imo? That is why the kingdom of God is one sense a present reality. Di ba yana ma-i-experience mo, an gin-receive mo hi Lord, an freedom, an pag-forgive, an pag-love, an peace that surpass understanding. So, while the kingdom of God is in one sense a present reality, it is growing and we await the full manifestation of the glorious kingdom to be revealed in the future. So, I hope mas magin excited kita ha future kingdom nga gin-andam ni Lord for us. So, that's the reason why you are here, not just for you to be a good person, but to claim that inheritance nga ginplano ni Lord ha kada usa ha aton. So, the first thing we notice about this parable is its similarity to the parable of the sower again. This picture. The sowing, the growing, and the reaping. So, the parable of the sower, an focus niya ngadto soil, tuna, heart. An focus naton po yana nga adlaw ha parable of the growing seed is, of course, an seed. An igtatanom. Now, in the previous parable of the sower, the soil was identified as the heart of those who heard the word of God. May rocky, may good soil. Ano daw la an heart nga may-ada ka yana? Heart para ha iya kan Lord. So, in some ways, this parable expands on Jesus' teaching of how the good soil. Pag sumiring ka ngani good soil, it's a receptive heart. And didi ha aton passage, this part ha sowing, kapag natanom mo hiya ha good soil, may-ada ka na igi-expect dida. The growing part or the growing season and the reaping season. For you to understand or to assess, kun may natanom na po ha aton, ibig sabihin, may-ada na hi Lord ginko-cultivate ha imo nga mag-grow. Or bangin aada ka na ha season nga, aada ka na ha season nga na ginbutang ni Lord nga may igre-reap ka na nga harvest. Or Bangin nagtanom ka la, tas umistop ka na ha sowing period. So, kailangan po makita naton iyan whole picture para mas ma-grasp naton kun ano an nakaandam nga blessing once we do this. And you will notice that the man, obviously a farmer. Di ba, naton passage kanina, the parable shows up only two times. Ngain hiya nag-show up? Ada la ha sowing ngan ha reaping. Again, ha sowing ngan ha reaping. Waray po hiya gin-mention ha growing part. So, asya iton aton iga-unlock yana nga adlaw. Kay ano, the man or the farmer in this parable shows up only two times. Kay ano an iya part, aada la ha sowing ngan ha reaping. Waray hiya didto ha growing part. Now, the beginning to sow the seed and the end to harvest the fruit of crop. Karuyag sidngon, when it comes to growth or growth, bugto, let's set the tone. Duha hiya ka proseso or ka parte. It is your part and God's part. So, karuyag sidngon, diri hiya tanan ha imo la, diri liwat hiya tanan kan Lord la. Partnership hiya. That is why, may-ada dida part hi Lord, ngan may-ada ka dida part. The story is about a farmer who plants seeds and can do nothing about the growth until harvest time. Let's start our passage. Sulod po kita ha pinakauna naton nga part, which is the sowing part. Mark 4, verse 26. Again, the kingdom of God is like this. A man scatters seed in his field. So, hi farmer, an iya la ginhimo, nag-scatter la or nagtanom la hiya hin seed. That's the sowing part. Now, without a seed, take note, nothing is going to grow. Pwede may soil. Gin-ready na, di ba? May parable of the sower na, eh. Prepared na an soil. Pero kun waray seed, waray ka la gihapon igi-expect nga ano man? Na-pressure. Waray ka la gihapon iga-harvest nga plant or tree or ano man ito nga imo gintanom. The same as true, bisan may seed ka, tapos waray soil, diri la gihapon hiya fully nga maha-harvest or mari-reap. But here, the main point, prepared na an soil, an kailangan na la seed. So, without a seed, nothing is going to grow. And every farmer and gardener knows that you can have great soil, great ground, water, and sun and nutrients, but if you don't have a seed, again, nothing is going to grow. So, gin-prepare mo na iton nga soil, may-ada ka na dida mga fertilizers, tama ba? May-ada ka na naka-prepare nga nutrients for that plant, water. An kailangan na la naton is seed. Now, you cannot expect to harvest if you never sow. The same as true po ito ha aton life. Like, nasiring hi Rick Warren ha aton faith, dapat kuno maaram kita an difference han certain, I hope ngay-an, certain hope, ngan an aton wishful thinking. Because, like, say, for example, farmer ka, you are just wishing na umuran yana. Di ba? Na-experience mo na ito, ginpi-pray mo kan Lord, "Lord, unta umuran yana para waray klase." Ay, waray umuran. Sumulod ka. Naurit ka kan Lord kay waray ka niya pamatii. Di ba? Same gihapon iton. Diri kita pwede sumiring nga, "Lord, unta buwas may-ada na la tumubo ha akon garden." Pwede iton? Di ba? Diri hiya pwede. Pero kun magtatanom ka, may aanihon ka. Grabe man iton. Ka-environmentalist. Tama, di ba? Kun may igtatanom ka, may ig-expect ka nga aanihon. So that's the difference between wishful thinking and certain hope. Karuyag sidngon, diri ka la nagwi-wish or diri ka la nagpipinanyakan na may mahitabo, but you are doing something para mangyari iton hiya. Or kon magti-take ka board exam, you are not just praying the whole month or tanan mo nga review, nag-pray ka la. Di ba? Kailangan mo mag-aram gihapon. Partner it with prayer. Same gihapon iton didi. If we never expect to reap a harvest, we must be willing to sow good seed because there is life in the seed. Kung gusto naton bugto may mag-grow, this is not just about the seed. Kung gusto naton may mag-grow, kailangan ig-sow naton hiya ha, we must be willing to sow good seed because there is life in the seed. Karuyag sidngon, an aton igtatanom ha mga tawo, or an imo gustong itanom ha imo life, dapat maupay hiya. Para magbunga gihapon hiya hin maupay. So, we can never expect na magtatanom kita hin malain, tapos mag-i-expect kita hin maupay nga bunga. So, if we want good result, dapat good gihapon an aton igtatanom. When good seed goes into good soil, the seed takes root and it produces fruit. Again, when good seed goes into good soil, the seed takes root and it produces fruit. May-ada fruit kapag good soil and good seed. Now, we are God's sowers. Mga paragtanom kita ni Lord. Sige, sapit, paragtanom ka ni Lord. Di ba? We are God's sowers. And if we desire, hin-o dinin sower, tas may gini-expect nga ig-harvest, ig-reap? Or nagtanom la hiya, tas okay na. Nahimo mo na an imo part. Pinatanom man la ako ni Lord, di nagtanom ako. Waray ka na nag-expect hin harvest. Diri dapat. If we are God's sowers, dapat may igre-reap kita. Kasi nagtanom ka. If we desire spiritual harvest, we must be willing to sow the gospel. Asya ini an aton mga ginhihinimo ha aton mga cell group. Asya ini an aton mga gintitrain didi ha church. Because we want to reap harvest. Nagtatanom kita. Salit pagtanom kita. Our part, kay ano magtatanom? Sige daw, kay ano man magtatanom? Para may ig-reap. Palit-ulit. Bugto, our part is to sow. And take note that God's part is to make it grow. Kay ano magtatanom? Kay part mo iton hiya. Responsibility mo ito hiya. Accountability mo ito hiya kan Lord. Asya iton part nga ginhatag ni Lord ha imo. Nasiring hi Lord, okay, kay nagpadayon ka naman ha imo Christian life. Grace, imo part an magtanom, akon part an mag-grow hiton nga tanom. Ano nangyayari, bugto? You see the difference? Stand up. You see the difference? Or try to relate that illustration ha imo kalugaringon. Sometimes kasi, ano, as a cell leader, kita na nagtanom, gusto pa, kita pa nagmo-monitor han growth. Ginaangkon na. Siring hi Lord, imo an pag-sow, akon an pag-grow. Lord, akon an pag-sow, akon pan pag-grow, akon pan pag-reap, na-burn out it cell leader. Gin-angkon niya tanan. We are in the sowing part, ha. I am highlighting this because that is our part. Ngan, I am cutting or gintatanggal ko ha imo kun ano an diri mo part. Kay ginkakapoy ka. Ginkakapoy kita. Again, our part is to sow. God's part is to make it grow. Diri mo ito hiya kaya padakuon. Diri mo ito hiya kaya unaton. Diri mo ito hiya kaya piriton. To grow spiritually, The Word of God must be planted into your life. May nagpirit ba ha imo pagkadi yana? Or decision mo nga kumadi la yana, bisan waray an imo upod? Di ba? So that's the sowing part. Again, I want to highlight that part. An aton part is to sow, to scatter the seed. And God's part is to make it grow. Now, adi na kita ha pinaka-main point naton. Ha growing. Mark 4, verses 27 to 28. Nayakan didi. He sleeps at night, is up and about during the day, and all the while the seeds are sprouting and growing. Yet he does not know how it happens. The soil itself makes the plants grow and bear fruit. First, the tender stalk appears, then the head, and finally, the head full of grain. Now, hi farmer nagtanom. Tama ba? Pero nasiring nga 27, he sleeps at night, is up and about during the day. Nagtanom hi farmer. Ha growing bugto, the growth of the grain comes in stages. Kailangan mahibaroan naton na as a farmer, diri la kita basta-basta nga nagtatanom bisan diin. Kay an gusto man ni Lord, mag-scatter la akon seed, nagpinan-itsa ka la bisan diin. Now, we are highlighting na hi farmer, maaram mag-determine kon good soil hiya or diri. The same is true with us. Waray growth na mangyayari kon diri good soil an tatanuman. That even though an part naton is just to sow, it's not an excuse na diri ka maaram kon ngain mo iton hiya igtatanom. That is why we have trainings, that is why we have cell groups, that is why gina-allow naton an aton kalugaringon nga magpakiana kon ano ba an tama. So, ha growing, the growth of the grain comes in stages. We need to understand this part. May-ada stage 1 to stage 5. Diri ako gud dati hit mga pagtinanom, pero an aton ig-highlight, may-ada hiya stages. Kay singon, kapag magtanom ka, waray ka gi-expect nga harvest buwas. That is why, nayakan ha verse 27, pagtanom ni farmer, naghinimo na hiya kon ano an mga tatrabahuon niya hito nga mga adlaw, hito nga mga kagab-ihon, or an mga sunod pa nga mga days. Kasi sa farmer, maaram ka, it pagtubo hit plant, it takes months. Tama ba? It takes years. May-ada gihapon. So, same as true with us. Kailangan mahibaro kita that the growth of the grain comes in different stages. Stage 1 to stage 5, or may-ada didi 1 to 4. After an pag-sprout, may leaf growth, may flowering, may seed distribution. Didi naman iba gihapon hiya. So, depende la han mga stages. Pero, may-ada stages. Kita, may mga stages man kita ha aton growth and development. Diri man pag-anak han imo mama, pagkabuwas, 13 ka na. Masya-shock ka. Pag-anak ha imo, pagkabuwas, doktor ka na. Di ba, diri, ah? May stages. Kay ano importante an stages sa growth? Kailangan ini naton ig-note. The seed needs to germinate and growth. The seed needs to sprout and grow. Karuyag sidngon, kapag gintanom mo an seed, there is happening underground before it appears above ground. Tama ba? Mga farmers. Wala na ko naalala. Mga farmers kita yana nga adlaw. Again, there is happening underground before it appears above ground. Adi na kita ha growing part. Now, ikaw hi farmer, nagtanom ka. Ha verse 27, waray niya pagbinantaya an tanom. Pero kay ano kita, nagbibinantay kita. That is why nagugul-an kita. Now, ha growing bugto, there's one point there. Three points. Ngadi kita ha una nga point. Spiritual growth is about God's timing. Kay ano hi farmer didi, waray hiya naghinulat every day kon tumubo na or may giha-harvest na hiya. Because number one, if we are talking about growth, spiritual growth is about God's timing. There's a difference between God's time, God's perfect time, God's right time, ha right timing. Iba an right time ha right timing. For example, grabe man niyo kapo-focus sa life. When we say spiritual growth is about God's timing, asya ini pirmi naton nababatian kan ate ngan kuya nga, "Be, trust the process." Tapod la, kay may nangyayari iton. Dida. Growth is about God's timing. Pag sumiring ka ni God's timing, very specific hiya. Karuyag sidngon, certain work to be done. For example, mangaranak ka na. DR na la kita hini. Mangaranak ka na. Time mo na manganak hini nga June 2. O, June 2, manganganak na ako. Pero there's right timing para manganak ka hito nga adlaw. Di ba? Pwede niyan nga aga, pwede aga, pwede udto, pwede gab-i, pwede kaagahon. Pag sumiring kita, spiritual growth is about God's timing. Diri hiya general la. May-ada specific hi Lord nga ginhuhulma ha imo para mangyari iton hiya. Kasi kapag general la ngani, asya la ito pirmi aton gintitinigamnan. Dapat nasiring hi Lord, mapapasar ako yana. Gusto ni Lord, November 2. Kuan nga yan. Di ba? Iba, bugto. Spiritual growth is about God's timing. There is a certain work to be done. Not God's timing, not yours. Not your timing. You don't have to get in a hurry over someone's spiritual growth. And the seed is in its rightful place. Kay ano diri kita magdadali hit growth hit usa nga tawo? For example, na-share-an mo hiya, gin-consolidate mo na hiya yana. Pagka next week, diri ka ito mag-i-expect nga bongga hiya dayon. Ate, na-give up ko na dayon an pagkuan. Di ba? Sometimes nag-i-expect kita hiton nga, "Na-share-an ko na ini, dapat next week, diri na ini niya himuon." Di ba? Actually, that's really funny, but that's the reality. Danay gindadali naton it growth hit usa nga tawo. But again, you don't have to get in a hurry over someone's spiritual growth. And the seed is in its rightful place. Kapag an seed ada ha rightful place, kapag ikaw as a leader, maaram ka na an imo gintanuman, good soil hiya, there is nothing else we can do. An imo la is to determine na an imo tatanuman, good soil. After that, there is nothing else we can do. An aton na la pag-follow up, pag-encourage, pag-guide. Pero an patubuon hiya, bugto, diri na ito hiya aton mga kamot. You see the importance of proper training? Kay ano kailangan nagse-set hin training, pag-consolidate, pag-cell group, pag-evangelism? Kasi, kun an aton part, pag-sow la, dapat bonggahon ta na an tama nga pagtanom. Kasi nasasayang. Pinan-scatter ka la. Paano kun an seed tag 1 million? Tas diri kita maaram kun paano hiya, ay, nga ini hiya igtatanom para diri hiya masayang. Di ba? So, ganito. That is why we have proper training dapat. That is why we need to attend. Kailangan present kita. Kailangan maging strategic kita. It's not just about, "Uy, magtatanom ka ha, akon part an pag-grow." Karuyag sidngon ni Lord, dapat strategic ka. Paano mo ito hiya diri masasayang nga seed? Yun. So, he does not leave that field alone because he is not interested in it. Di ba, hi farmer? Kan man niya didi. He sleeps at night, is up and about during the day, and all the while the seeds are sprouting and growing, yet he does not know how it happens. Mamatay hiya, makaturog hiya, diri niya pagbibinantayan iton nga seed. Diri niya ito ginbibinantayan tungod para ha iya waray niya interest hiton. Kay an akon part pagtanom la, tapos na ako hiton. May-ada pa ako iba pa nga focus. Kailangan ko pa magtrabaho para makag-income ako. No. He must leave it alone to obtain the harvest which he desires. Same as true with us, we must leave room for God to work. Kapag nag-pray ngani kita kan Lord, diri gad ito kada adlaw igpapa-remind mo kan Lord nga nangangalimot na hiya. Lord, bagat one day nan lumipas. Grabe man an imo timeline pag-answer han prayer. One week, second week, third week. Iba hiya. Again, spiritual growth is about God's timing, not yours. Remind yourself that. Now, we must leave room for God to work. Ini nga farmer, gintagan niya room hi Lord para mag-work. Kasi tapos na an akon part, yana, part naman ni Lord. Pwede mo ba singon imo sarili, "Ay, tapos na nga yana an akon part. Ini nga part kan Lord na ini." Ayaw pag-angkunaan kan Lord. Tagi gad liwat hi Lord. Inubos mo na la ngatanan. Now, kay ano importante bugto an God's timing? First, nasiring didi, the soil itself makes the plants grow and bear fruit. First, the tender stalk appears, then the head, and finally, the head full of grain. That's the importance na maaram kita an stages han growth. Kay diri pwede stage 1, ig-expect ta na dayon buwas stage 5. That's the importance of God's timing. May-ada ginsusunod hi Lord nga stages. And first is the blade. Or di ba, adi man? Sugad ba ini hiya? First an iya pag-grow sugad hini. Adto na, adto na. Nagkakamay-ada na hiya hin mga dahon-dahon. Now, paano kon diri ka maaram han stages han growth? For example, farmer ka, nagtanom ka, diri ka maaram han stages han growth. Pagkita mo la nga may sugad na ini, feeling mo, asya na iton hiya. Di gintanggal mo. Ay, hala, may tumubo na nga guti. Asya na ini hiya, gintanggal mo na hiya. Waray na hiya, namatay hiya. That's the importance, bugto. The stages of growth. Bago mo maintindihan an growth process, kailangan mo maintindihan may stages an growth. When it is in the stage of the blade, for example, it is not ready to be harvested. Kapag sugad pa la ngani iton hiya, diri pa ito hiya ready ig-harvest. Kapag ngani ginkuha mo ito hiya, it would do no good to pick the harvest early. Nasayang na hiya, waray mo pa kagamiti. It will not produce the yield desire. So, didi nasulod bugto an God's timing. We have to trust the process that the plant has something more to offer or may-ada pa hiya time to mature. There is no such thing as instant maturity. It doesn't happen overnight. So, spiritual growth is about God's timing. Karuyag sidngon, diri tungod nga sugad na ini an may tumubo, kukuhaon mo na hiya. May time pa iton hiya to mature before mo kuhaon. Nasiring man didi ha usa nga book nga nabatian, nabasa ko. Real Life Discipleship, nangalimot ako, Jim Putman. Knowledge of the word and of the Christian life must move from the head to the heart, where it genuinely affects our character, and from the heart to the hands, where it affects our actions. Ano an mapapansin mo, bugto? An aton part dida, just the knowledge of the word. an pagtanmom la han word ni Lord. But the continuation, it must move from the head to the heart, where it genuinely affects character, and from the heart to the hands, where it affects our actions. Kan Lord na iton hiya part. An pag-convict. An aton la is just to share the knowledge, just to guide the person. Pero an pag-change hiton, trabaho na po iton hiya ni Lord. There is no such thing as instant maturity. Karuyag sidngon, kailangan maaram kita han stages han growth ni cell member. Kay diri pwede hi cell member 1, nag-grow na hiya, stage 2 na hiya, tas si cell member number 2, stage 1 la gihap. Di ba iba-iba it growth process? Iba-iba it pag-intindi. Diri pwede nag-inisog ka na, "Ano ba ito? Pares man la kamo, kasabayan." Kay ano, ikaw waray ka la gihap nakaintindi. Or nag-fail ka la gihap. Nagtatawa kamo, mga ungo dito. Naiintindihan mo? Kasi may stages it growth. An stages kasi iba-iba. Diri tungod tapos ka na nagtanom, an pag-grow hiya kan Lord. Kaya ipi-pray mo gud talaga tiya. Himuon imo best pag-in-encourage gud ini nga tawo, pag-pray na ha imo, pero di mo tiya mababag-o. Didto na la pagsumat kan Lord. Lord, 10 years na, stage 1 la gihap hiya. Grabe naman la liwat. Pero there is something happening iton dida nga tawo. Bangin kasi, an iya stage 1, gindinali mo kasi hiya. Kailangan kasi mag-mature ka na. Waray na. Waray niya kaunat. Nag-give up na la hiya. Namatay na la hiya para sa sin. Kay ginkuha mo naman niya, gin-uproot mo hiya. Waray niya makabalik ha root. Sa leader kay gininurok, uproot mo man ako. Di ba? We have to be strategic sa leaders. Iba-iba po an stages of growth. When I say stages of growth na stage 1 to 5, an ako nito karuyag sidngon, iba-iba an stages po han growth ni cell member. Kay dako pa ta trabahoon. Pag-inanalyze it growth hit imo cell member. Now, nasiring man didi. God has built into and designed the seed with innate power. You know the power of the seed? Ayaw hiya pagguti-guti ala. Maaram ka ito nga imo gin-share, diri ka maaram, asya nga iton encouragement niya for the whole week. Asya la nga iton nagpa-smile ha iya han whole month. An imo smile, asya, ano siya na inspiration niya for the whole year. Grabe naman. Bugto, God has built into and designed the seed with innate power. You know, why is it na important na we as farmers, maaram kita nga good soil ini nga tatanuman? Because an seed bugto, waray kita na problema. Diri mo na mababalyo kun ano an word ni Lord. Di ba? Bagat ini nga word ni Lord, diri ini fit hini nga tawo. Gin-iniba-iba mo. Diri, bugto. Waray ka na babalyoon han word ni Lord. An imo la trabaho, ngain mo hiya igtatanom. Kita, kailangan maaram kita an soil nga tatanuman naton because God has built into and designed the seed with innate power. An seed nga imo gintatanom, ito nga word ni Lord, ito mismo may power. That once it's planted in good ground, it will grow. Kay napansin mo, damo an imo gintanuman, waray nag-grow. Kay diri hiya receptive heart. Pero okay la ito, ayaw himuan nga sayang. Damo pa man it good soil. Ayaw la ikaw ka-discourage. Pero it seed bugto, may-ada na hiya daan na innate power. Ano na kon ginsisiring nga may power talaga na daan an seed? For example, emergency light. May emergency light ba kita didi? Ha amon office, may-ada kasi didto emergency light. Di ba ba mag-brownout? It emergency light, diri mo na iya ig-on. Ala, nag-brownout, ig-on naton an emergency light. Di ba diri? Diri ito niya gin-o-on. Pag mag-brownout ngani, diretso na an emergency light magla-light. An seed sugad hiton. Kapag igtanom mo, tapos tama an soil, diri mo na ito kailangan pag-winoter. Ah, sige, ini, buwas. Tapos ko na kasi ini natanom, buwas kikitaon ko na liwat ini kon mag-grow hiya. Diri bugto, let's, just like it emergency light, nga tigda na la hiya na light, it seed, gin-design talaga hiya ni Lord nga matubo talaga hiya. Diri ito hiya nga, o, igo-open mo pa. Di ba yana, ginkuha mo hin seed. Buwas, iggigisian. Bado. Aabrihan para tumubo. Di ba, practice ito niyo kapag ngani may samad kamo? Ginuutod niyo it capsule. Sintataktak niyo iyo samad. Diri hiya nauupay. Kay an iya purpose, tumaron. Didto hiya matutunaw. Gusto mo, gin-iinabre, gintitinaktak mo imo samad. Waray na la hiya kagamit. See that? An seed bugto, innate na ito ha iya nga matubo hiya. An purpose han seed, tumubo talaga. Waray ka na ito dida hihimuon. It is automatic. Sugad ito ka-powerful an seed. Asya ito ka-powerful an word ni Lord. Waray ka na ito angay igdugang dida. Igtanom la ito, ma-sprout na la iton hiya. Now, once the word of God is planted, it does not need your help to do what it is about to do in that person's life. Karuyag sidngon, pag gintanom mo ito nga seed, hito nga imo ginshesharean, diri mo pwede ig-expect an ila life hini nga month sugad hinin. Kasi iba-iba it iya experiences. Diri ka pwede sumiring nga ig-eksakto 1 month an imo pag-journal, ha. What if may mga emergency ngayan nga umabot ha iya life? O pay kon sumiring ka, "Uy, magjo-journal ka hin three times a week, kay han mga sunod nga mga adlaw, may-ada ka challenges." Kon ikaw gihap maghahatag han challenges, pwede la ito niya. Pero diri kasi kita may control han tanan. An kaya la naton an seed, an word ni Lord. Pero an circumstances, waray kita hito dida control. That is why ha growing, part la talaga hiya kan Lord. Oo. Ayaw pag-angkon han growing part han usa nga tawo. Now, nasiring man didi ha Romans 1:16, "For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes." Nasiring hi Apostle Paul, "I am not ashamed of the gospel." Kay ano? An gospel mismo, asya ito an power ni Lord. Automatic. God can accomplish His purposes even when we are absent or unaware of what He's doing. May-ada ko ginko-consolidate yana nga usa, nga hiya na la ito an nag-message ha akon. Ani ba hiya? Ay, waray. Amazing. Pero ini ito ka years. Tapos one time la, nag-message la hiya akon. Hiya na la nag-offer han iya sarili. Waray na ako ginhimo. Waray ako ginhimo. Growing. In tanuman, after 2 years, dida la ngay-an nagkuan, tumubo. Di ba, hiya na nag-message ako, nagmata na la ako usa ka adlaw, may-ada na ako na-receive nga message, "Ate, paano ako mag-grow?" Uy, perfect. Ay, upay na la an growth process kan Lord. Di ba? Sugad iton. His purposes, even when we are absent or unaware, bisan pa daw mag-give up ka na. It purpose ni Lord, diri ito hiya ma-stop. Pwede ikaw an nagdara ha iya, pero hiya an nag-grow ha imo. Nagkita na la kamo ha gawas, hiya nag-continue pa, ikaw, iba ka na. Di ba? Iba, kasi an growing part, diri nakadepende ha imo. Ungod ba? Yes. Kay ano nagpadayon? Kay diri man nakadepende an growth ha imo. Yun. Romans 1:16. Say kita kahadlok bugto pag-share han gospel. Because it is the power of God. Matubo at matubo ito hiya. And second thing, hano, ha God's timing, inevitably, some of the fruit will not reach maturity. We have to understand. Kay ano kailangan naton maghulat ha timing ni Lord? Kasi hi Lord mismo nagde-design kun ma-mature ini hiya or diri. Di ba kanina nagtanggal ka hin na-sprout pala? Namatay hiya. Dinhi bugto, Bangin an imo gintanggal, diri ngay-an gusto ni Lord mag-mature. Inevitably, some of the fruit will not reach maturity. Di ba ikaw, pag farmer ka, diri man ito sumiring nga 100, paano ba't pagtanom? Paano ba't pag-harvest it tanom? For example, mag-ini-expect ka, nakaduwa ka nga puno. O singon ta na la puno. It puno, may-ada bunga na tagwa-1,000. Diri kay ito pwede sumiring nga may-ada ko harvestan nga 2,000 nga apples. Di ba? Paano kon an gusto la ni Lord, 100 la an tumubo hito nga imo usa nga puno? That is why importante bugto an God's timing. Because inevitably, some of the fruit will not reach maturity. Same as true with us. An aton gintanom, diri ma-reach maturity. Diri tanan nga imo gin-share magpapadayon. Nga kailangan mo na ito ihatag kan Lord. The farmer has no control over the fruit maturing. Diri ikaw nagpapamature hiton nga fruit. Again, that is the work of the Lord alone. Ha growing part, bugto, solely kan Lord la iton trabaho. And we too, just like the farmer, nga nagpadayon la hiya kon ano niya mga daily commitments sa life. Diri pagbinantayan iton nga seed nga iya gintan-om. We too must wait on the Lord and His timing. Paghulat la ikaw ha right timing ni Lord. Because once the seed of the word of God is sown, only time will show how a person's faith will grow and develop. Na-amaze ka na la imo cell member pagka after 1 year, nagpi-preach na, may ministry na, may cell group na. Feeling mo ikaw ito nagtrabaho? Hi Lord iton hiya. Yun. So we too must wait on the Lord and His timing. Now, the second point, ha growing season, bugto, patience is necessary in spiritual growth. Kanina, we have to trust the process. Kailangan la humulat kita han right timing ni Lord. Tapod la kita nga may-ada ito hi Lord hihimuon. Didi naman, ha growing season, patience is necessary in spiritual growth. Paano? Kay ano kailangan hin patience? As desperately as we would like our efforts to be fruitful, only the Spirit can prepare the heart and cause the seed to germinate, producing life. Siyempre, gusto naton hin magbunga. Tanan na aton efforts. Yun. So, gusto naton magbunga tanan na aton efforts. But again, only the Spirit can prepare the heart and cause the seed to produce life. Diri naton hiya kapot. Ano an pinakamaupay? He does not go out the next morning and dig up his crop. Di ba hi farmer, nagpadayon la hiya ha mga daily agenda niya ha life. Waray hiya nagbinantay han seed. Kon kanina, ha God's timing, kailangan naton mahibaroan an stages of growth para diri naton matanggal or ma-uproot an diri pa angay ig-uproot. Didi naman ha patience, bugto, kailangan naton maghulat. Kasi, kapag impatient ngani kita, for example, every day, gusto mo mahibaroan kun ano na nangyayari han sulod han soil, han imo gintanuman. For example, kay diri ka hanom mapakali. After a week, ginbalik mo an seed. Gin-abrihan mo kag guti, pipinanhukay ka. Ay, dalo an growth hini. Nag-sprout na ba ini? Or may mga roots na ba ini hiya? Di ba hi mama, akon mama. Maiyan ako ni gin-iinisgan ako to niya. Basta nagluluto ngani nga, sige, abri. Kay di ba diri naluluto? Experience ito niyo. Same gihapon didi. Why is it that patience is necessary in spiritual growth? Kasi kita, gusto naton, ginkokontrol naton hiya tanan. For example, an imo ginshiran, everyday giniinalaalahanan mo hiya. Waray ka pa nag-journal, ano? Dapat 1 week ba yun makag-journal ka? Di ba? It doesn't mean nga nag-share ka hin word na everyday actually, kasi na-annoying kasi ito hiya para ha bag-o. Ano ba ini hiya? Minonitor man ako. Ig-monitor na la hiya after a week. Every week man it aton consolidation. Ta kay gusto mo i-control an iya growth. Gin-encourage mo hiya every day nga mag-journal. Waray na hiya nagpadayon. Bugto, patience is necessary. Patience is essential. Kasi kun an tanom, gin-iinuroukad mo, kun natubo na hiya, mamamatay iton hiya. Kasi nai-expose. Diri mo hiya gintatagan time nga tumubo la dida, kun ano nangyayari. Asya ngani, di ba pag magtanom ka, adto, ubos it soil. Kay kung gusto ni Lord ipakita imo nangyayari, di gingawas na la unta niya. Ginhimo na niya soil transparent. No, o sige, gusto mo man na daw makita. Di ba? Pero adto hiya ilarom. Masirom hiya. Kasi diri ngani part ha imo an pag-grow. Ayaw na hiya pagpakialaman ni. Hain na daw la katubtuban an root hini. Di ba? May-ada ka ba ito, an nagbibinantay ka, nagtitinanom ka, ginchichinek mo hiya kun natubo-tubo na hiya. Hasta pagkabuwas, namatay na la hiya. Di ba? So, ganito it patience, bugto. The farmer, waray hiya mag-go out the next morning and dig up his crop to see how it is doing. And neither must we, if we should seek to find out if the seed is sprouting, or an farmer, gin-seek niya to find out if the plant could grow faster, he would kill the plant. So, dapat hahayaan la niya. But because of our impatience, gindidinali naton. Ginfi-finorce naton. Part of patience, bugto, ha growth process, it's embracing our growth rate. Again, embracing our growth rate. Embracing the growth rate of your cell members. Ano an ibig sabihin ng growth rate? Kailangan mo maintindihan that growth is a gradual process that cannot be rushed or forced. And you can't always see progress while it's in the process. Waray ka actually makikita nga progress kun nakaproseso pa hiya. And that's the point. Progress remain hidden beneath the surface because roots must come before fruit. Again, waray ka nakikita nga progress kapag process pa hiya. At the same time, an progress kailangan naka-remain hiya nga hidden beneath the surface. Diri mo nakikita kon nag-aano hiya didto. Ano nan iya stages. Bago hiya mag-sprout, na makita mo talaga nga natubo na hiya. Because an unang-una nga kailangan tumubo, root. And roots must come before fruit. Kay ano maiha? Kasi ginuuna ni Lord an root. Kay ano importante an root? Because roots help anchor a plant and the ability to sustain the plant. Imagine na la an seed. Kon diri hiya magkakamay-ada hin roots, waray anchor an matubo nga plant. Pagtubo niya, laya na hiya. Di ba? Waray naka-anchor ha iya. Or, kon waray roots, ano, matubo la hiya just for pira ka days or weeks. Kasi waray man, di ba an root, adat nourishment hit plant? Baga-baga it, makadi na la kita ha, kuan, pagigin burod. Di ba it mga pregnant mother, it nutrition it bata, adat iya pinaulnan, an placenta. So, same gihapon it root. It nourishment hin tanom, para mag-iha hiya, para mag-mature hiya, aada ha root. So, roots must come before fruit. Bago ka may anihon, mauuna an root beneath the surface. And it's not your work. And beneath. Karuyag sidngon, you don't see any change But something is happening inside that person. Kay beneath the surface man hiya, bugto, an imo gintanom nga seed ha iya, diri mo pa man nakikita an progress, pero may nangyayari na ito inwardly hiton nga tawo. Hasta makita mo na la ito as the time goes by. The people of Jesus' day, hini nga parable nga ginyaknan ni Lord, bugto, were very impatient. That is one of the reason why kay ano ginyakan ini ni Lord or gin-share ini ni Lord nga parable ha ira. Because the people of Jesus' day were very impatient. Kon hi Lord an king, kay ano kailangan pa niya mag-suffer? Kay ano kailangan pa ma-persecute kita? Pwede man kon king ngay-an hiya, edi establish na la an kingdom. Di ba? Kay impatient, bugto, an mga tawo. Kay impatient naton. And this is the cry of the age in which we live. Impatience. That is why nasiring man hi Paul ha 1 Corinthians, verses 3. Chapter 3, verse 7. Yakan niya didi. It's not important who does the planting or who does the watering. What's important is that God makes the seed grow. Yun naman siya in purpose kay ano kailangan naton mahibaroan an importance han growth. Naghuhulat ka ha timing ni Lord, ngan ginko-cultivate ni Lord an patience ha imo. Because it's not about you planting the seed. It's not about the person nga nag-receive hiton nga seed. It's about the one who make the seed grow. Nakita mo, ha growth process, bugto, diri la hiya about ha imo. Diri la hiya about han imo ginshiran. It's about the one working behind ha iyo nga duha. It's not so important who does the sowing or who does the watering. But the most important person is the one who gives the increase. Kay kon gusto ni Lord diri ig-increase, diri niya ig-increase. Bisan gaano kaupay an soil, bisan gaano ka-receptive an tawo, if diri will ni Lord, diri ni will ni Lord. We plant the seed, and God gives the increase. So at the end of the day, bugto, ha growth process, hi Lord la gihapon an mago-glorify. Diri mo hiya trabaho. Third point, bugto, ha growing season, silence is a place of growth. This is one of the realizations nga nahibaroan ko nga gold hiya for me. That silence, or there is growth in silence. That silence is a place of growth. Paano? Bugto, it tanom nga natubo, waray hiya sound. May sound ba? May-ada man naini mo nga sound habang nagtitik ako. Di ba ka-dramatic man ito nga, shh. Habang tumubo na hiya sa kuan, tanom. Waray hiya sound. You cannot hear a seed grow. Di ba? Kasi kon nababatian naton nga may natubo nga tanom, mga kuan kita, no? Kadadamo man na natubo. Maaring asa hiya. But you cannot hear a seed grow. The same is true with us. Diri gud kita nag-grow kapag damo it noise nga nababatian naton. The Spirit of God has worked silently throughout the ages, causing the seed to sprout, to grow, to give promise of a great harvest to come. Di ba it creation, quiet hiya? Waray hiya ito nga dramatic nga sounds. Waray ito hiya nga creation. Woo! Ano na? May mga drums through. Waray, bugto. Creation is quiet. And there is growth in silence. Most of the time, natubo kita kapag may focus kita. Natubo kita kapag an nababatian la naton na boses kan Lord la. Kita mo, waray ka tumubo. Ada damo kasi yung bibinati-bati. Bugto, just like the seed. Hi Lord nagwo-work silently ha imo life. Diri hiya pabunggahi. Ano ba nimo gusto nga mahinabo an imo prayer? Grace, adi na. May mga trumpet sounds. Waray, bugto. Ay kita pag-expect hiton. Jesus was telling them that the kingdom of God is going to expand supernaturally. An tungod supernatural hiya, diri hiya an gini-expect mo nga aringasa. Di ba an mga kuan, an mga Pharisees, or an time ni Jesus, diri nira ma-accept nga hi Lord servant hiya, an king. Ala kay, syempre, pag king ngani, bongga ka gud dapat hiton. Ala kay hi Lord kay humble man hiya. Servant king la hiya. Waray hiya ka-accept. Kasi an expectations naton sugad hiton. Bugto, iba an expectation ngani ni Lord ha expectation mo. That is why spiritual growth is about God's timing, not yours. And from that point on, it's, pag sumiring ka ngani supernatural, it's entirely a God thing. It's not about your thing, it's about God's thing. Creation is quiet. Growth is quiet. Just like a tree, nobody will ever notice it when it's small, but will notice once it has grown. Kapag guti ka pa, diri ka man nano-notice it mga tawo. Kapag waray ka pa ngani napapatunayan, diri ka man ito ginaasi. Pero kapag may napatunayan ka na, damo na naa-amaze ha imo, nakaya mo iton. Pero di ka maaram an pinagdaanan nito. Bago ma-receive nira Kuya Jeff, bago ira mag-graduate an ira masters, grabe anay iton ira pinagdaanan. Diri ka maaram ito nga mga silent moments ni Kuya Jeff, nag-grow na ngayan hiya. Pa-snack, please. Di ba? Yana naasi natin, hala ka, amazing nira Kuya Jeff, naka-graduate na yana, pero diri ka maaram pinagdaanan ito. Pero maupay na na nag-grow. Bugto, just like a tree, nobody will ever notice it when it's small. Kapag waray ka pa bunga. Pero kapag nahimo ka na nga tree nga mabinungahanon, tama ba? Fruitful ba? Nililabay-labay ka na. Kasi naaasi ka na. Growth is not about proving a point. Actually, mag-grow ako para makita mo. Huy, diri ito asya. Nobody will notice when we are growing. Only once we have grown. You know the beauty of that part? Nobody will notice when we are growing. Only once we have grown. So, ganito ka-special, bugto, an purpose ni Lord. Ginhimo niya an seed nga naggo-grow beneath the surface. Kasi para waray may makialam. Di ba? Waray makikialam, Lord, baga tsaka man hiya an roots. Kasi kapag nakikita ngani naton, damo it at napupuna na diri naton gusto. Pero hi Lord, gintago talaga niya. Ini nga growth, diri ka ini maaram. An mahusay para imo, diri mahusay gud para ha akon. Di ba? It growth messy hiya. Maraot anay hiya, actually. Waray man, di ba, pizza? Diri man hiya maupay or pleasing kitaon kun diri mo anay makita paano hiya gin-process. Di ba, an hilaw pa hiya. Creation, bugto. Or it growth. Ginhimo hiya nga special ni Lord, nga waray makikialam kundi hiya la. Diri ka ito ma-amaze? Asya iton part na gusto ni Lord ha imo. An paghulma niya ha imo, kun ano an gusto niya para ha imo. Diri an gusto ko para ha imo. An gusto ni Lord para ha imo. Dida na naton napapansin, hano nga, hala, hiya, maupay na iya shape. I mean, maupay na niya character, kay ano ni niya nahimo, pero behind the scenes, diri ka maaram kun ano an mga nangyari. That's the beauty of growth. Waray maaram, kamo la ni Lord. Noise gets noticed, but so many good things happen in silence. Bangin kailangan mo la bugto magin silent anay. Diri nga di ka na ma-attend, ha? Na-shock imo sa leader, waray ka na-attend-attend, kay nasiring hi Ate Rica, magigin silent anay ako. Hoy, diri ini. Iba. Ig-shut off anay tanan nga noises ha imo. Pamatii la anay kon ano an ginyayakan ni Lord ha imo. Asya ni may-ada ka cell group leader, kay magsusupplement ha imo an word ni Lord. An gusto mo man nga word, iba-iba. Iba-iba nga klase. Di ba? May focus ka la dapat bugto. Diri ka mag-grow kon waray ka focus. And embracing the power of silence and growing quietly, it can lead to greater accomplishments. Again, embracing the power of silence and growing quietly, it can lead to greater accomplishments. Damo bugto an plano ni Lord ha imo. You just have to sit and reflect. Lord, ano ba nimo purpose ha akon? Diri an purpose ni ate ngan ni kuya, an purpose ni mama ha akon, an purpose mo la, Lord. God will reveal it to you. Noise gets noticed, but so many good things na pwede mo ma-achieve ngan mag-come out ha imo kapag you sit with the Lord in silence. Silent na la kita. You agree, bugto? Destruction has noise, but creation is quiet. Kapag ngani nadi-destruct it usa nga tree, kapag mauutod it usa nga tree, di ba, for example, nagbagyo, maaram ka kon nautod na an puno han iyo kapitbahay, kay may tunog hiya. Tama ba? Kapag ngani may natatanggal, for example, atop, natanggal, may sound hiya. Pero it creation, waray. Kalma la hiya. Sige, masabit, kalma ka la. Ay, pagdali. Kalma ka la dapat. Silent ka la. Oo. Yana an imo dapat tema han imo kinabuhi. Kita la an mga notes hini niya na Messenger, "Embracing the power of silence and growing quietly as it can lead to greater accomplishments." May mga mabasa ngani ako, ma-thumbs up. Ma-thumbs up na la ako iyo. Balitaw, let's grow in silence. Grow silently. Ngada kan Lord. Last part, bugto, nasiring man didi. Kanina we are talking about spiritual side, ano? True gihapon ini medically. Ngayakan man. Silence is essential to the brain's restorative process. Each night as you sleep, the brain takes advantage of relative silence and the lack of mental activity to clean itself and restore itself. Nasiring hi Doctor Kevin hini nga article. Not only do moments of silence help the brain rest and rejuvenate, but there is also evidence that the brain grows from it. Research has found that your brain recognizes silence as an input of information rather than a lack thereof. Silence promotes cell development in the areas of the brain in charge of sensory memory formation. The overall effect is emotional regeneration and preservation of neuroplasticity. Amazing, no? Kasabot mo ha silence, waray nangyayari ha imo. Kailangan ha silence, waray talaga may masulod ha imo, may-ada. Nasiring didi, research has found that your brain recognizes silence as an input of information. Karuyag sidngon, an nasulod la ha imo, an tama la nga pupukusan mo. Rather than a lack thereof. Amazing, no? There's a lot happening kapag quiet an situation. It accomplishments, diri hiya kailangan maaringasa. Na, uy, adi na ako, ha? Nakikita na la nira kon ano an fruit hiton nga imo labor. Last part is the reaping. Again, ha growing, bugto, We have to understand, number one, diri ito imo part. It's God's part. And spiritual growth is about God's timing, not yours. Patience is necessary in spiritual growth. And of course, silence is a place of growth. Reaping. When the grain is ripe, the man starts cutting it with his, is it sickle? Tama ba, Sir Jeff? Sickle, because sa harvest time has come. Yun. Again, when the grain is ripe, the man starts cutting it with his sickle because harvest time has come. Bugto, asya inin pinaka-joy part naton. Tanan na imo gintanom, may aanihon. May gintanom ka na? Ginuhulat na la ko doon ni Ate Grace. That's really true. The parable ends with a harvest. An parable, bugto, waray la hiya nag-stop ha sowing. Nag-continue ha growing. And tatapuson niya ha reaping. The farmer must wait until the harvest is ready before he decides to reap. Ibig sabihin, ayaw kabaraka kon tanan gin-exert mo iton dida. Kay may aanihon ka after ito. Rest assured, bugto. You harvest the fruit, removing it from its source to be consumed, and watch as more it produced. Di ba kay ano, diri kailangan tanggalon an baby pa hiya? Or diri pa hiya mature? Kasi ito nga, pag mag-mature na hiya, diri la usa nga fruit an kaya mahatag niya ha imo. Magtutubo at magtutubo pa hiya more hin fruit. Kaya kailangan naton maghulat ha harvest time. Kailangan naton i-grip kun ano na an time nga gin-set ni Lord nga pwede mo na ini hiya ig-harvest. I-grip. And all of this is very exciting, but there comes to an end of every harvest. I thought na ha reaping, it's more of the excitement part and pag-reap. But there's something na nakuha ko dinhi nga kailangan liwat naton ig-note, that there comes to an end to every harvest. Kaya kailangan naton magkiwayana. Because a wise farmer knows he only has certain amount of time to reap the harvest. Karuyag sidngon, di ba, kapag harvest time na, diri ito hiya forever nga aada. For example, farmer ka, "Ay, sige, an next nga ani namon, 2 months na la." No, because ngay-an it pag-harvest, too much delay will result in the fruit becoming too ripe or dying out on the vine. Kapag diri mo hiya kuhaon na nga tanan that time, and expand an time la nga dapat tumubo hiya, namamatay hiya. So both situations would ruin the harvest and the yield produced. While we need patience to wait upon the Lord until the harvest is ready, we also need wisdom to reap the harvest when the time is right. Kaya ka-importante, bugto, nga ig-ask naton kan Lord na ig-open niya an aton eyes. Because the harvest is ready. Mga ripe na hira. Mga hinog na an mga tawo nga nakakasalamuha naton. Kita na la nira ginhulat. Sana ready liwat kita. Amen? So, ha reaping part. Do not be sad, bugto, kun tanan gin-exert mo para magpinanamnom or mag-scatter hin seed. Because rest assured that in the kingdom of God, the harvest is sure and it is bountiful. The kingdom is destined for greatness, and we in Christ are destined for greatness. So, dako po an plano ni Lord ha kada usa ha aton. We have every reason to rejoice in our future. So, tanom ka la ng tanom, tanom ka la ng tanom, until the right time na gin-igse-set ni Lord. "Well done, and good faithful servant," bugto an huhulaton mo ha iya. Now, cultivating a growth mindset embraces challenges. Kay ano an focus naton is just to cultivate, develop that growth mindset. Because it's something nga nangangalimtan naton. Growth, bugto, is not our part. It is God's part. You have to understand na kailangan ko hini nga growth process, kailangan ko tumapod talaga kan Lord kay waray ako hini mahihimo. Kailangan ko magin patient kasi kailangan ko mag-leave room for God to work. Ngan kailangan ko ig-silence tanan nga noise sa akon for me to appreciate growth process. Cultivating a growth mindset embraces challenges. And we see failure as a stepping stone and believing the greatness of your potential. Bisan mag-fail ka, you still have the reason to see the greatness of your potential. Kasi diri man magbabag-o, bugto, kun ano an gintapod ni Lord ha imo. Ano an call ni Lord ha imo? Ano an calling, ano an purpose niya ha imo? A seed is planted, and in order for life to grow from it, you know, bago may-ada mag-arise nga plant, kailangan anay mamatay an seed. A seed is planted, and in order for life to grow from it, it must die. Ito nga natubo nga plant, nagtikang hiya ha seed nga namatay. And the life breaks free from the seed and sprouts into something new, leaving behind the shell of what once contained it. And yes, it is the pain that can bring you to a testimony. May purpose, bugto, kun kay ano ginlulubong an seed. May purpose kay ano an paghimo ni Lord han iya pamaagi is silent, private, beneath the surface. Kasi may-ada hiya gusto buhayon ha imo nga new na nawara ha imo. May we be faithful in sowing the seed, praying for a harvest, and leaving the results to the Lord. I request everyone to please stand.